Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi travali siamo i GRANAS E siamo tornati in un nuovo video E oggi portiamo il prio Oggi portiamo il prio perché è una nuova stagione Quindi c'è ventata d'aria fresca Una ventata nuova Fantastica E se l'altra stagione non vende 5 defiliamo Ne verdiamo 10 defiliamo Intanto l'hanno già persi 5 defiliamo Non lo so Praticamente dei morti 5 No Se Donde Vives morirà Se Donde Vives so di Roma Lui non so di dove I vecchi travali grava La sua rosa dei vecchi travali Perché c'è da ricordarlo dei vecchi travali I vecchi travali Mano Noia C'è che mi importa Mano Noia Comunque è pancatissima Vai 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 subito Immobile Trafondo di pozzinei Perché non ballare il gioco Tranquillo si gioca sullo stretto Come il bayern Che cazzo sta succedendo? Non ne ho scappiamolo anch'io Vabbè Ripartenza E ancora Mario No che cazzo non ho fatto l'allungo Se no me l'ero bruciato Se andavamo in porta Te la passavo easy goal Cioè Era poco fatta Era scritta Anzi tu Logorroico No c'è dovevi tirare la calcola Nooo C'è dovevi tirare prima C'è dovevi tirare prima Perché piava la panombella Capito? Muove No che cazzo di passaggio era Dai Dai che hai preso Mamma mia No C'è E dove fai? E dai E dai E dai E dai Non ci crede Fallo per lui Ma Andato fuori gioco No No Fallo No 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 C'è Già questo non si dribla Guarda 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 Ancora Di voi L'allungata dopo Vai Fuori gioco Ah no No Ma Mi Che cazzo Sta sul cazzo Guarda di Eh Cioè Gli esce tutto a culo Incredibile Partita è precisa Vai Che cos'era Ma perché Orca buttana Oh Oh Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo 100% Strumotti Proprio Dai Sei rotto E lei Era Cazzo Vai Vabbè Vabbè Non cazzo Ma Vabbè Quello Lois Bello Dai Che pucio Di culo In mezzo Che ti docava Do hai Ahahahah Oh Vai Eccolo Sublimo E ti rimando Ti rimando Ti rimando A triangolo Vai Pallo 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 Ma che ha preso Ma che vuol dire Ma che portiere Subbio fuori Subbio fuori Quanta mi c'è Spensail A mezzo Cazzo Tiga Eh A ricerfallo In mezzo E' ma non è Cazzo Così E' Ma che cazzo Ma che cazzo Fai Eh no Pallo Cazzo Infatti Che cosa fanno Che cosa Non lo sto muovendo Il giocatore Giuro Bacce Bacce Fai qualcosa Mamma mia C'è questo il primo tiro Che fa Tanto Dio Si entrava Mi non andavo Ah si E cazzo Perché Cazzo Eh Non so Scordato Che Vai subito E chi No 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 Zero Partita emozionante La cifra Mamma mia Ma non ho Che corre Ma sono qualcuno Mi faccio istruzione Dai che lo sa Dai che tu Al capucca Ah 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 Ma fa culo Ah porca troppo Come si chiama quello Quello del migliorezzo Quello che mi Indicetto Ah ma guarda che tu vuole Oh Che fate No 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 Ah ma fa Io Adesso mi cazzo Quello l'ha andato lungo in difesa Oh C'ha la palla sulla testa Ma l'ha presa Dai sbrigate Umers Che cazzo sta a fare Te ha preso una paresi Dalla Ma ma sono io Ok No ma te Ma boff Con due macella davanti Ma come fanno Non dalle palla La da più lunga C'è proprio da te celebrati Oh A questo tanto Versi interno Ci rinannate Perché ti capisci sempre Vai Ma la cassa Ma la cassa Ma che è la cassa Metti mezzo Metti mezzo Closala Perché Perché No Oh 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 Mamma mia Oh Sono riuscito a treme tre volte Il Cerchio Quadrato Si vabbè come far cross Mamma mia Oh Non ci vedo più Dai fammi vai Oh porco UFORO SI OFORO OFORO Oh, perpogli Volca puttana Tu cazzo è arrivato Fai quasi si che è il tuo padre Fermate Ti un erro Tuovolo così Non ci posso credere, cazzo Non ci posso credere Mi fa sburare, mi fa proprio sburare Oddio Non sto tranquillo, cazzo No, no, no Devala Che è, no? Che è? Fallo il mio Fa lo il mio Fa' zingale Non voglio qua, ci valla da propitiziale ragazzo spazza tutto come sta sul cazzo questo tu mia l'uomo si resta porca bruciola e non è stato male poi ma non lo so ma lui posso lavorare ma ora con dc non Vabbè, un pareggio ci sta perché l'altra stagione stavamo a cercare un punto Meglio un punto che tre ovviamente No, meglio un punto che zero perché stavamo a perdere Quindi c'è, scialla E niente, sì, se donde vives è tutto Ci becchiamo alla prossima partita Dai, che cazzo a fare Dai che la prossima si spacca, è bella